Oke bosku, ketemu lagi. Kali ini saya akan memasang kulkas pintu 2 bos ya, dengan PPF ya bos ya, dengan merek Wrapxshield ya bos ya. Nah, apa itu bos PPF bos ya? PPF itu adalah film elatis yang diaplikasikan di atas permukaan mobil supaya catnya terlindungi ya bos ya. Warnanya juga lebih mengkilap dan catnya orsinilnya tidak mudah tergores. Nah itu ya bos ya. PPF juga memiliki sifat hidrofobik ya bos ya, sehingga dapat melindungi cat mobil dari air dan kotoran yang menempel serta lebih mudah untuk membersihkan, yang pastinya membuat cat mobil atau kulkas Anda lebih nampak baru lagi bos ya. Oke bosku, ikutin videonya sampai selesai bos ya. Thank you bos.